Version. Trial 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 version. Mau jadi sahabatmu, aku mau jadi sahabatmu. Tukar. Aku mau jadi, tukar. Sahabatmu, sahabat. Yo. Aku mau jadi sahabatmu, mau jadi sahabatmu. Ku mau jadi sahabatmu. Tes. Sahabat, sahabat, sahabatmu. Sahabat. Sahabat. Sahabat, sahabat, sahabatmu. Aku mau jadi sahabat. Aku mau jadi sahabat. Shalom. Selamat sore adik-adik sekolah minggu dan enci-enci, engku-engku yang ada di rumah, mama, papa, oma dan opa, seluruh keluarga. Kami bersyukur, bergembira di sore hari ini kita akan beribadah kepada Tuhan Yesus. Ibadah anak-anak dan guru sekolah minggu Jemaat GMIM Betel Winangun. Senang sekali boleh berjumpa di sore hari ini. Semua sehat-sehat? Puji Tuhan. Baik, torang akan menyanyi bersama dengan gembira. Semua adik-adik, Enci mo tanya, kalu suka jadi sahabatnya Tuhan Yesus? Suka? Oh, kalu suka skali, torang mo menyanyi bersama-sama, "Aku Mau Jadi Sahabatmu." Aku mau jadi sahabatmu, aku mau jadi sahabatmu, aku mau jadi sahabatmu, sahabat, sahabat, sahabatmu. Aku mau jadi sahabatmu, aku mau jadi sahabatmu, aku mau jadi sahabatmu, sahabat, sahabat, sahabatmu. I want to be your friend a little bit more. I want to be your friend a little bit more. I want to be your friend a little bit more. A little bit, a little bit, a little bit more. Sekali lagi, anak-anakku. I want to be your friend a little bit more. I want to be your friend a little bit more. I want to be your friend a little bit more. A little bit, a little bit, a little bit more. Oke. Saat ini kita akan berdoa bersama, doa buka. Kita akan minta pertolongan Tuhan Yesus melalui kuasa Roh Kudus. Kita akan minta kekuatan dari Tuhan. Mari kita berdoa, adik-adik, enci-enci, engku-engku, semua keluarga yang ada di rumah. Kita berdoa. Tuhan Yesus yang baik, teramat baik, terima kasih Tuhan. Kami boleh beribadah kembali di hari Minggu yang indah ini. Semua karena anugerah Tuhan Yesus. Semua karena kebaikan Tuhan. Kasih karunia Tuhan buat kami. Terima kasih Bapa. Berkatilah, tolonglah kami semua mau beribadah dengan sukacita menyembah Tuhan Yesus. Pertolongan hanya dari Tuhan, kuasa Roh Kudus menolong kami beribadah kepada-Mu. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus. Haleluya. Amin. Nah, masih suka memuji Tuhan, adik-adik yang ada di rumah? Senang sekali to, torang memuji Tuhan dengan gerakan-gerakan yang begitu lincah dari enci-enci kita. Nah, saat ini kita akan memuji Tuhan dengan lagu Tuhan Yesus Allah yang Luar Biasa. Tuhan Yesus Allah yang luar biasa. Apapun Dia bisa. Dalamnya memuji Tuhan, senang dengan gerakan-gerakan yang indah oleh Enci Nita. Wah, senang sekali. Torang masih memuji Tuhan lagi sore hari ini. Nah, adik-adik semua masih berdiri ya. Enci-enci juga semangat terus memuji Tuhan. Baiklah, kita akan menyanyi bersama Aku Sebagai Anak Tuhan yang akan diperagakan oleh Enci Diana dan Enci Rista. Aku sebagai anak Tuhan, lewati tantangan zaman, ombak dan gelombang dunia menghempas menerjang perahuku. Tetapi ku bersyukur karena Yesus nahkodaku, sehingga keluargaku selamat selalu. Hanya Dia Tuhan dan Allahku, pemimpinku, penolongku. Kini ku memuji Dia selama-lamanya. Aku sebagai anak Tuhan, lewati tantangan zaman, ombak dan gelombang dunia menghempas menerjang perahuku. Tetapi ku bersyukur karena Yesus nahkodaku, sehingga keluargaku selamat selalu. Hanya Dia Tuhan dan Allahku, pemimpinku, penolongku. Kini ku memuji Dia selama-lamanya. Terima kasih untuk Enci Rilia dan Enci Diana yang sudah memeragakan gerakan-gerakan yang indah yang torang sudah ikuti bersama dari rumah. Nah, adik-adik yang manis dan enci-enci, engku-engku yang Tuhan Yesus kasihi, torang samua so mo siap dengan Tuhan di sore hari ini dan so siap dengan itu Alkitab? Ada? Ada pegang itu Alkitab atau nyanda ini di rumah samua? Atau cuma ada simpang-simpang sampe baabu? Nyanda kang? Samua ja baca Alkitab. Skarang mana itu Alkitab? So ada to? So pegang samua? Kalu blum ada, bilang, "Mama, mana kita pe Alkitab?" Atau, "Papa, mana kita pe Alkitab? Oma, opa, ada simpang di mana? Kitorang skarang ini sore so mo dengar firman Tuhan." Nah, so siap to samua? Baiklah, skarang kita akan membaca Alkitab, tapi sebelumnya torang mo manyanyi dulu memuji Tuhan dengan pujian Baca Kitab Suci. Baca Kitab Suci, doa tiap hari, doa tiap hari, doa tiap hari. Baca Kitab Suci, doa tiap hari, kalau mau tumbuh, kalau mau tumbuh, kalau mau tumbuh, glory haleluya. Baca Kitab Suci, doa tiap hari, kalau mau tumbuh. Ya, adik-adik yang dikasih Tuhan, Sebelum torang mo baca Alkitab dengan mo dengar cerita firman Tuhan, namun sebelumnya torang mo berdoa, meminta Roh Kudus Tuhan. Sikap berdoa semua, kunci tangan, tunduk kepala, tutup mata, kita berdoa. Tuhan Yesus yang baik, inilah kami anak-anak sekolah minggu, guru-guru sekolah minggu bersama dengan orang tua. Saat ini kami akan membaca Alkitab, juga akan mendengarkan cerita Alkitab. Biarlah Tuhan memberkati kami semua, sehingga apa yang kami baca, apa yang kami dengar, itu akan tertanam dalam hati dan pikiran kami, dan itu pun akan kami lakukan di setiap kehidupan kami, di hari-hari kehidupan kami, sehingga kami akan terus bertumbuh di dalam nama Tuhan Yesus. Inilah doa sembahyang kami, Tuhan, yang kami naikkan kepada-Mu. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Nah, adik-adik yang dikasih Tuhan, yang ada di rumah, guru-guru sekolah minggu yang ada di rumah, juga guru-guru sekolah minggu yang ada di gedung gereja, saat ini kita akan membaca Alkitab yang terdapat dalam Yohanes 2 ayat 1 sampai 11. Yohanes 2 ayat 1 sampai 11. Namun, saat ini torang mo baca satu ayat, yaitu ayat 11. Ya, so dapa samua to? Ah, sudah. Jadi, torang mo baca Yohanes 2 ayat 1 sampai 11, dan kita akan baca satu ayat, yaitu ayat 11, dengan judul Perkawinan di Kana. Kita mulai membaca. Hal itu dibuat Yesus di Kana yang di Galilea, sebagai yang pertama dari tanda-tanda-Nya, dan dengan itu Ia telah menyatakan kemuliaan-Nya, dan murid-murid-Nya percaya kepada-Nya. Ya. Adik-adik yang diberkati oleh Tuhan, pada waktu di kota Kana di Galilea, pada hari ketiga ada pesta perkawinan. Tuhan Yesus dan ibunya Maria, juga murid-murid-Nya diundang di pesta perkawinan itu. Sementara pesta berlangsung, Ibu Maria mendengar bahwa para pelayan sedang kekurangan minuman anggur. Minuman anggur habis, padahal masih banyak tamunya. Ya, torang kan kalo ja pigi di pesta, torang ja lia banya orang to ya datang. Kalo skarang sementara corona ada yang bapesta, tapi terbatas depe undangan. Nah, pada waktu itu pesta perkawinan di Kana itu banyak sekali orang yang datang. Dan di situ juga ada Tuhan Yesus, ibunya Maria, dan murid-murid-Nya. Nah, Ibu Maria mendengar bahwa para pelayan kekurangan minuman anggur. Lalu, ini Ibu Maria ingin Tuhan Yesus melakukan sesuatu. Ibu Maria meminta kepada Tuhan, tetapi Tuhan bilang bagini, "Ibu, apa yang harus yang Ibu minta pa Kita? Padahal belum tiba saatnya." Tapi Ibu Maria melihat itu pelayan, dia bilang, "Apa yang diperintahkan Tuhan Yesus, beking. Apa yang Tuhan Yesus da suruh, beking," kata. Nah, ini Tuhan Yesus melihat itu pelayan, dia langsung bilang, "Isi samua itu tempayan-tempayan sampai penuh." Jadi Tuhan Yesus suruh pa pelayan, dia bilang, "Isi samua itu tempayan-tempayan sampai penuh." Nah, setelah tempayan-tempayan itu so penuh, Tuhan Yesus lagi bilang pa tu pelayan, "Cedok jo itu aer yang ngana da isi tu di dalam tempayan." Jadi kalu tu cedok, goyang, goyang kata itu aer dalam tempayan. Nah, adi-adi, apa yang terjadi dengan air itu? Nah, air itu menjadi anggur atau menjadi minuman anggur yang sangat lezat. Jadi minuman anggur yang paling enak. Nah, lalu ini Tuhan Yesus bilang bagini pa pelayan, "Bawa jo, bawa pa itu pemimpin pesta, cicipi rasa kata itu minuman anggur." Ini pelayan iko lagi, dia suruh, pelayan ini langsung pigi pa tu pemimpin pesta, bawa itu minuman anggur. Dan ini pemimpin pesta langsung ambe itu minuman, kong dia minum, dia bilang, "Wah, bukan main ini minuman anggur ini pe lezat skali, paling enak yang dia rasa," kata. Nah, lalu ini pemimpin pesta pangge pa itu tuan pesta atau laki-laki, mempelai laki-laki atau tuan pesta bahwa ini anggur yang paling enak. Jadi yang paling enak. Jadi teman-teman, adik-adik yang dikasih Tuhan, Tuhan Yesus membuat mujizat yang pertama dan Tuhan Yesus menyatakan kemuliaan-Nya. Tuhan Yesus melakukan mujizat yang pertama, yaitu air menjadi anggur di pesta Kana. Dan semua murid-Nya percaya kepada Tuhan Yesus karena Tuhan Yesus sanggup melakukan semuanya itu. Torang percaya to bahwa Tuhan Yesus sangat luar biasa, sangat luar biasa. Dan untuk itu torang semua, Tuhan inginkan bahwa torang musti melakukan apa yang Tuhan inginkan, apa yang Tuhan kehendaki, dan juga torang harus mengucap syukur. Di saat torang saki atau di saat torang membutuhkan pertolongan, torang meminta kepada Tuhan dengan sungguh-sungguh, pasti Tuhan Yesus akan menolong kita. Dan setiap hari, setiap waktu, torang merasakan akan kasih Tuhan, mujizat Tuhan di tengah-tengah kehidupan torang. Jadi, torang boleh sehat kuat, to, diberkati Tuhan pada masa ini, pandemi atau torang bilang corona, torang bersyukur karena Tuhan Yesus ada jaga pa torang. Tuhan da jauhkan torang dari tu virus-virus supaya torang selalu ada sehat dan kuat diberkati Tuhan. Untuk itu, torang musti terus berdoa kepada Tuhan, apa yang Tuhan inginkan, apa yang Tuhan kehendaki, torang musti beking. Dan juga apa yang diperintahkan itu mama deng papa, torang musti dengar. Da bilang musti pake masker, musti pake masker, musti pake. Torang rajin cuci tangan, torang musti cuci tangan. Torang musti banyak makang, torang musti banyak makang supaya torang pe tubuh ini sehat. To, torang musti sehat. Jadi, torang musti lakukan itu semua supaya torang selalu diberkati oleh Tuhan. Amin. Amin. Akan menghafal ayat hafalan yang akan disampaikan oleh Enci Nova yang akan membawakan ayat hafalan. Disilakan. Ya, adi-adi yang diberkati Tuhan, kalau tadi torang so dengar cerita tentang Tuhan Yesus mengadakan tanda mujizat di Kana dengan mengubah air menjadi anggur, skarang torang so mo datang di ayat hafalan. Ya. Dia pe ayat hafalan torang ambil dalam Yohanes 2 ayat yang ke-11. Jadi, apa yang torang da baca tadi, itu yang menjadi ayat hafalan. Nah, skarang torang baca samua sama-sama, ne. Ya, satu, dua, tiga. Yohanes 2 ayat 11. Hal itu dibuat Yesus di Kana yang di Galilea sebagai yang pertama dari tanda-tanda-Nya Dan dengan itu, Ia telah menyatakan kemuliaan-Nya dan murid-murid-Nya percaya kepada-Nya. Jadi itu satu ayat. Nah, skarang torang ulang lagi ne. Ya, musti bilang depe alamat. Yohanes 12, Yohanes 2 ayat yang ke-11. Hal itu dibuat Yesus di Kana yang pertama di Galilea, sebagai yang pertama dari tanda-tanda-Nya, dan dengan itu Ia telah menyatakan kemuliaan-Nya, dan murid-murid-Nya percaya kepada-Nya. Itulah ayat hafalan kita pada sore hari ini. Torang musti hafal itu ne, supaya torang inga itu Tuhan Yesus pe mujisat pertama kali di Kana. Dan torang akan rekam itu untuk minggu depan akan disiarkan. Terima kasih adi-adi, tetap sehat, Tuhan memberkati. Nah, terima kasih Enci Diana yang sudah menceritakan kebenaran firman Tuhan tentang mujizat dari Tuhan Yesus kepada kita semua. Kiranya Tuhan Yesus memberkati Enci Diana, juga Enci Nova yang sudah mengarahkan kita untuk menghafal ayat hafalan. Nah, adik-adik yang manis, yang sangat dikasihi Tuhan Yesus, enci-enci, dan seluruh keluarga yang ada di rumah, saat ini kita akan memberikan persembahan. Nah, siapkan ya persembahannya yang ada. Torang mo berikan persembahan dengan penuh sukacita iman, dengan hati yang tulus, hati yang ikhlas, hati yang rela. Torang akan memberikan dengan sukacita iman. Kita akan menyanyikan pujian bersama, Persembahan yang Mama Papa Berikan. Persembahan yang mama papa berikan, sudah kuberikan semuanya. Tidak dikurang-kurang, tidak dibelanjakan, karena Tuhan Yesus memberkati. Amin. Persembahan yang mama papa berikan, sudah kuberikan semuanya. Tidak dikurang-kurang, tidak dibelanjakan, karena Tuhan Yesus memberkati. Amin. Baik, adik-adik yang manis, yang dikasihi Yesus Kristus, juga enci-enci dan seluruh keluarga yang ada di rumah. Nah, saat ini tak terasa ibadah kita sudah mau selesai. Puji Tuhan, dan kita akan berdoa bersama, doa tutup yang akan dibawakan oleh Enci Rilia Mamarimbing. Dan Enci Elka mengundang seluruh teman-teman sesudah itu, sesudah berdoa. Adik-adik yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, bersama dengan orang tua yang ada di rumah, juga bersama dengan guru-guru sekolah minggu yang ada di kolom 1 sampai kolom 23, marilah kita berdoa, kita sampaikan apa yang menjadi kerinduan, harapan, pergumulan kita kepada Tuhan Yesus. Dan semua sikap berdoa, mari berdoa. Tuhan Yesus, sahabat kami yang baik, kami berterima kasih, kami bersyukur karena di hari Minggu yang bersukacita ini, kami anak-anak bersama dengan orang tua kami, juga bersama dengan guru-guru sekolah minggu di Jemaat GMIT Betel Winangun boleh beribadah sekolah minggu. Tuhan, terima kasih kami sudah melakukan gerakan, bernyanyi, memuji Tuhan lewat ibadah ini. Di dalamnya juga kami boleh membaca firman dan kami boleh merenungkannya bersama-sama. Ajarlah kami, Tuhan, berikan kami hikmat, agar apa yang telah kami dengar, apa yang telah kami baca lewat firman-Mu yang disampaikan oleh hamba-Mu, Enci Diana, boleh kami mengerti dan itu boleh menjadi berkat dalam kehidupan kami. Tuhan Yesus, kami mau menjadi murid-murid-Mu yang setia di dalam kehidupan kami. Walaupun dalam situasi di masa pandemi ini, namun kami yakin dan percaya kasih sayang Tuhan, cinta Tuhan selalu ada bersama dengan kami. Tuhan Yesus, di dalam doa ini kami mau berdoa untuk Enci kami yang terkasih, Enci Femi Imran Milale, yang dalam pergumulan sakitnya, Tuhan, Engkau mau mengasihi dia, Engkau mau menolong dia, Tuhan, di dalam kesakitan yang dia alami. Kiranya tangan-Mu yang penuh dengan kasih, yang penuh dengan mujizat, boleh menjamah bagian tubuhnya yang sakit, Tuhan. Sehingga apa yang menjadi kerinduan dari Enci Femi bersama dengan keluarga untuk mendapatkan kesembuhan boleh terpenuhi. Tuhan, Engkau juga mau berkati segala usaha, upaya yang dilakukan oleh keluarga. Kiranya mereka selalu penuh dengan ketabahan, penuh dengan kesabaran, merawat Enci Femi. Dan Tuhan Yesus, Engkau mau selalu berkati keluarga Imran Milale di tengah kesukaran, di tengah pergumulan sakit ini. Tuhan Yesus, kami juga bersukacita di tahun 2021 ini kami boleh ketambahan adik atau teman dari cucu dari Enci Nita. Kiranya kehadiran anak ini boleh menjadi sukacita di dalam keluarga, boleh menjadi sukacita dari mama, papa, oma, opa, keluarga besar. Tuhan Yesus, terima kasih, terima kasih juga di dalam kesempatan beribadah ini, kami boleh berbagi lewat persembahan yang boleh kami berikan di dalam ibadah ini, walaupun di rumah kami masing-masing. Namun kami yakin dan percaya, persembahan yang kami berikan ini boleh berguna untuk pelayanan anak sekolah minggu di Jemaat GMIM Betel Winangun. Tuhan, kami mau berdoa juga, mungkin ada teman-teman kami yang sakit, mungkin ada teman-teman kami yang dalam pergumulan. Kiranya Tuhan mau rangkul mereka dengan tangan kasih-Mu, Tuhan. Engkau mau menjamah bagian tubuh mereka yang sakit. Ada teman-teman yang malas, Tuhan, untuk beribadah. Tuhan mau menjangkau mereka. Kiranya di kesempatan yang lain, di hari Minggu yang akan datang, mereka boleh beribadah bersama-sama dengan kami, meskipun masih beribadah di rumah masing-masing, mendengarkan lewat pengeras suara, maupun melihat dan mendengar lewat alat HP atau layar TV yang ada di rumah mereka masing-masing. Tuhan, berkatilah kami semua, anak-anak, orang tua, guru-guru sekolah minggu yang rindu beribadah kepada-Mu. Tuhan Yesus, kami mau berdoa untuk Komisi Pelayanan Anak Jemaat GMIM Betel Winangun. Kiranya Engkau selalu memberkati kami pribadi, kami masing-masing maupun keluarga. Juga kami berdoa untuk penatua kami terkasih, Enci Penatua Viva Supit Kindangen yang berada jauh dengan kami lewat tugas yang dipercayakan, diembannya. Kiranya Tuhan selalu menyertai dia di tempat yang jauh, selalu berikan dia kemampuan, kekuatan, kesehatan, sehingga waktu, kesempatan yang Tuhan berikan, dia boleh berada untuk melayani bersama-sama dengan kami di Jemaat GMIM Betel Winangun lagi. Tuhan Yesus, kami berdoa untuk hamba-hamba-Mu, keluarga Pendeta Roy, keluarga Lengkong-Lengkong, keluarga Pendeta Silvana Momongan Rompas, keluarga Pendeta Heri Mamahit Pandegirot, keluarga Pendeta Stella Tulangou. Kiranya hamba-hamba-Mu ini selalu ada dalam lindungan kasih sayang Tuhan. Dan ketika mereka melakukan pelayanan, Engkau juga memberkati mereka dengan kekuatan, kesehatan, hikmat yang berasal daripada Tuhan. Tuhan Yesus, kami berdoa untuk kakak-kakak tim multimedia. Engkau memakai mereka di masa muda mereka untuk melayani Engkau. Kiranya apa yang menjadi harapan, kerinduan dari kakak-kakak tim multimedia, Engkau mau melihat dan Engkau memberkati. Tuhan, inilah doa kami, doa permohonan kami yang kami bawa di dalam nama Anak-Mu, yang adalah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, kami berdoa kepada-Mu. Amin. Nah, adik-adik, demikianlah kita sudah berdoa. Harap adik-adik juga bisa menyiapkan jam doa di rumah masing-masing, di jam yang adik-adik bisa. Dan juga mohon bantuan juga kepada orang tua untuk boleh mendampingi anak-anak untuk dapat memiliki jam doa pribadi di rumah masing-masing. Terima kasih, Yelka. Terima kasih, Enci Rilia. Enci Elka semua teman-teman guru sekolah minggu untuk mari kita tampil bersama untuk menyanyikan pujian Kamu Adalah Muridku. Kalau kamu tinggal di dalam Aku dan firman-Ku tinggal di dalam kamu, mintalah apa saja yang kamu kehendaki dan kamu akan menerimanya. Jikalau kamu tinggal di dalam Aku dan firman-Ku tinggal di dalam kamu, mintalah apa saja yang kamu kehendaki dan kamu akan menerimanya. Dalam hal inilah Bapa-Ku dipermuliakan, yaitu jika kamu berbuah banyak. Oh, yeah. Dalam hal inilah Bapa-Ku dipermuliakan, dan dengan demikian kamu adalah murid-murid-Ku. Sekali lagi, ayo. Kalau kamu tinggal di dalam Aku dan firman-Ku tinggal di dalam kamu, mintalah apa saja yang kamu kehendaki dan kamu akan menerimanya. Jikalau kamu tinggal di dalam Aku dan firman-Ku tinggal di dalam kamu, mintalah apa saja yang kamu kehendaki dan kamu akan menerimanya. Dalam hal inilah Bapa-Ku dipermuliakan, yaitu jika kamu berbuah banyak. Oh, yeah. Dalam hal inilah Bapa-Ku dipermuliakan, dan dengan demikian kamu adalah murid-murid-Ku. Oke. Baik, adik-adik yang manis, enci-enci, dan seluruh keluarga yang ada di rumah, kami atas nama Komisi Pelayanan Anak Jemaat GMIM Betel Winangun, guru-guru sekolah minggu dari kolom 1 sampai 23, menyampaikan terima kasih untuk enci-enci, engku-engku, adik-adik yang manis, dan seluruh keluarga yang sudah beribadah di hari Minggu sore ini. Puji Tuhan, haleluya, terima kasih, shalom. Damai di hati, shalom.